Haluukkut tamassi. Uanga ateqarpunga Nuka. Kingullermik video ikkussara eqqartorpara siulleq sinnatserisimasara Guutiminngaanniit. Aallartinnginnami immaqa eqqarsarputit sunaana allanngorsimasoq. Tujuuluara allaava. Naa, pia. Qaperama. Una taava sinnattoq eqqartoreerpara siulleq. Taava tamakkerlugit arfinilliipput sinnatserisakka. Immaqa kingullermik oqarpunga tallimat. Kisianni arfinilliipput eqqaaqippara. 4 minutsiinnanngorpoq massakkut. Taava tamaasa eqqartorniatarissavakka. Kisianni minitaqqalaasunga soorunami kingullermik. 5 minutsiinnaagami videoliarisartakka. Sinnattera tullia aallartippoq eqqaamavara ineera assinga, ineerara ineeranniippunga seeqqummeqqavunga natermi. Qininanga, kisianni nalinagu ajortuliorlunga tassaniffari. Taava malugilerpara qamuuna anersaakkut. Soorlu oqarfigitillunga nalinagu. Jiisusip tikiippoq. Tassa massakkut aggerpoq. Tupassuarlunga nalinagu ajortuliorlunga tassaniffara. Altanimut tuaviinnaq arpappunga. Matu ammaarakku nilliarsuarpunga Jiisusimut tassani eqqaamavara. Naamik Jiisus massakkut aggerneq piareeqanngilanga. Aa, massakkuunngitsoq piareeqanngilanga. Annernaqaaq tassani. Assut tupinnaqaaq. Taava qummut qiviarlunga takuara pujoq. Pujoq. Pujup iluani skygge, qanoq taasarpaat. Pujup iluani marluk takusinnaavakka. Angiteerpat inuit marlunnik nikerfassat oqaluutit. Nalinagu qamuuna anersaakkut Guutilu Jiisusi oqaluutit. Taava Guuti oqarfigivaa Jiisus. Massakkuuvoq. Massakkut aaniakkit. Jiisusi taava tassani soorlu pakatsinanik kisianni annerpasilluni nalinagu ilaa qimataasissarpassuusussaasoq. Taava tullia tassani takuara Jiisusi histi qaqortumi issiasoq. Nujai takunngillat maannalaani qaqortut. Umeqarpoq qaqortumi, kroneqarlunilu kuulti. Soorlu kunngikronia soorlu kingullermik sinnatsigatut. Oo, oo, taama malugilerpara. Ja. Ja. Ja, taava, ja, taava panaqarlunilu. Taava tunuani marluk takusinnaavakka histi aamma malikkaa Jiisusi. Taava Jiisusi tassani sakkutuusorsuppaa. Naluara sooq sunarpiaanersoq. Ja. Taava takuara tunuaniittoq anersaaq illernartoq pasippoq malugisarpara tassani. Soorlu anersaaq illernartuusoq. Inngilerujussuaq tungujortoq. Taava ineerannut iserama igalaaq. Tunumut ornileruttorlugu ineeqqanut tassani nikerfagami. Siorani eqikkakku assut eqerujussuaq. Eqillugu assut. Taava ineerannut takuara eqeerlugu inngileq taanna anersaaq illernartoq immaqa ingerlaqqittoq. Angajora takuara eqikkakku iterpunga tassani. Ja, tassa taanna sinnattera tullia. Tullia sinnatsiinngilaq. Sanagimaarpara naluara qaqugu. Neriuppunga Uppertuusimanngikkaluarussiluunniit uppertuususi piareeqqalisaat tamatta qinnittarluta immitsinnut. Nalunngilarput una assoruunaqaaq massakkut, kisianni paaralisi, Guuti paaralisi.